Ittukusuk Heilmann 2 meter 60-imut periarnersiulleq. Ai. Eqqorigaluarlugu aajuna. Nissumik nukiatigut sunerpoq immaqa nujaartoornerpoq. Ittukusuk tamaanga killiinnarnerarpoq. Eqqorigaluarpaa kisiannili tunninermini taanna. Tunnerliornini iluatsitsinngitsoorutiginngilaq. Steffen Knudsen. Uummannami maannakkut periartussanngorpoq. Periarnersiulleq. Steffen Knudsen Uummannap timersortarfiani piareersarpoq. Periarnersiulleq 2 meter 60. Aamma Steffen Knudsenip arpalersortarfia soorluuna talliartulaartoq. Piareerluinnalerpoq. Imatut arpalersoraangami sukkarujussuarneq ajorpoq taamaallaat. Piareeriartortarnera taanna aamma siullermeernermi 2 meter 60 iluatsippaa. Tassalu maannakkut 2 meter 65 portussaserilertussaavaa. Siulliulluni periassaaq Andreas Johansen. Nuumminngaanneersoq. Portussusissaanut inissinneqareernikuummat tassa maannakkut piareersarnerani nalunaaqutaq aallartinneqareerpoq. Andreas Johansen. Tassa Andreas Johansenip Unamminermut atatillugu portunerpaaq pissinnikuusaa. 2 meter 69-iuvoq 2018-imi Arctic Winter Gamesertoqarneranut atatillugu angusaa. Taamanikkut inuusuttuni angajullerni sølvinnassutigalugu. Piareerluinnalerpoq. Ala. Uniulaarlugu. Pissariarnermini arlaannik soorlu eqquutsitsivallaarnani imminerminut. Aajuna. Alla. Portussusaatigut ajunngikkaluarpoq. Taamaallaat eqqornissaa. Joo. Misiliinerit aappaat. Maannakkut piareersarfigivaa. Andreas Johansen. 2 meter 65. Arpalersorujussuarnianngilaq. Suu. Dommerip tallini kivippaa. Minutsi ataallugu piffissaalerpaa. Tassalu iluatsippaa. 2 meter 65. Qungaatsiarpaa. Suu. Tassa siulliit ilaa uniulaarunaramiuk. Taava maannakkut Steffen Knudsen. Uani siullermeernermi eqqussaguniuk siuartunngorallassaaq. Suu. Steffen Knudsen. Aap. Kisianni qiviassaa aappanna, aappanna. Aamma Andreas Johansen ila anginngitsigaluni. Suu. Assorujorujussuaq pissinnertuvoq. Assut. Inuusuttuararsuullunili pissinnermi pikkoriffeqarami. Steffen Knudsen piareersarlualaarluni. Taava tassa tulliani portussuserilertussaassavaa Steffen Knudsen iluatsissappagu 2 meter 70. Suu. Rekordimit 5 centimeterimik pukkinnerulaaginnalertussaassaaq. Suu. Kisianni unamminartumut killeqqapput. Assut. Steffen Knudsen piareersarnermi siullermeernissaanut piareersarnermi aajuna piffissaq atorluarlugu piareersarpoq. Arpalersortarfia aamma talligami tarrikkallalaartarpoq. Portussuseq maannaanngitsorujussuarmik killeqqapput. Suu. Uagut pissipajukkaluarmat attorsinnaagunanngilaq. Uanga immaqa aamma qassit centimeteri. Millimeter. Steffen Knudsen, Uummannami. Pialerpoq. Assimi tarrisimalaannginnarluni. Piareersarpoq misiliinermut siullermut. 2 meter 65. Aajuna. Kaaksa. Ajornaquteqanngivissumik eqqorpaa. Taava tassa 2 meter 70. Assa. Uu, taama portutigisoq one hand high touch. Uu, kakkaak. 2 meter 70, Andreas Johansen, Nuuk. Arpalersorfini soorlu ungasilliallalaaraa. Suu. Annikitsuaraaqqami aalalaalaannguarpoq una eqqorigassaa kisianni periarnissaanut apeqqutaanngitsumik. Iluatsissaguniuk 2 meter 70. Nunatsinni rekordimik 5 centimeter taamaallaat amigaatigilaaginnalissavaa. Taamatuttaarlumi aamma Steffen Knudsen inissisimavoq. Suu. Steffi 2 foot high kickimi. Ippassaani rekordiliivoq 2 meter 41. Isimmillugu. Suli piffissaqarluarpoq piareerluarnissaminut. Tassa NU nunatsinni unammersuarneq 2021 naammassilivippoq. Unammissutsit ataqqaneqarnersaasa ilaattut taaneqartartut one foot high kickip qanorpiaq naammassinissaa apeqqutaaginnalerpoq. Dommerip tallini kiippaa. Tassa perialivippoq arpalersoriarfissani tallisiallalaanngualaarlugu. Periarneq siulleq 2 meter 70. Attoqillappaa. Iluatsippaa. Suu. Kakkaak. Assa aajuna ilaasa tassa inuttut nammineq angusimasamik portunersarigallagaat centimeterimik ataatsimik qaangerpaa. Aap. Kakkaak. Tulliulluni periartussanngorpoq Uummannami Steffen Knudsen. 2 meter 70. Misiliineq siulleq. Kakkaak. Assa tupinnaq. Ulluinnersiutaanngilluasarput. Huu. Aqqaamaleraluaqaaq. Isiginnaaginnarluni nujaartoorami. Aap. Qitimi. Steffen Knudsen, 2 meter 70-imut, misiliineq siulleq Uummannami. Assut Steffilu Andreasilu unammipput. Suu. Tamarmik teknikkigissaarluinnarlutik. Steffip iluatsissappagu tassa centimeterinik tallimanik qullaallaqqineqartussaassaaq. Nunatsinni rekordi angusimasaata portoqalaanut inissittussaavoq. Tassuuna takusinnaavarput timersuummik uani ineriartorneq qanoq ingerlasoq. Suu. Qummut. Aap. Aamma ukiorpassuarni marlulissat uku Pilukkut Minillu. Aamma pissittariaatsini assorujussuaq teknikkiillutik angusarissaartarnikuugamik. Suu aamma uanga timersuummik aallussisut unammilleriagassittarnikuugaat ukiut ingerlaneranni taamaasilluni ilaa. Suu. Taanna imminut qaangeqattaarneq apeqqutaasarami. Dommerip tallini kivereerpaa, tassa minutsi ataasiujunnaarpoq. Uummannami 2 meter 70-imut Steffen Knudsenip periarnissaanut. Arit. Ai, aamma ajornaquteqanngitsumik isimmippaa. Tassa 2 meter 75. Nunatsinni rekordip portoqataa maanna tikippaat. Tamarmik eqqorunikku nunatsinni rekordimut ilanngutissapput. Aap. Taava apeqqutaaginnalerumaarpoq qanoq qullartigissanersoq. Tassa ukioq manna unammersuarnerni NU-mi taama pisoqassappat takoqqaalaariartigu una iluatsissanersoq kisianni rekordit pingasorsuit. Suu. Ukioq manna takussagaluarpoq, marluk takoreerpagut. Suu. Apeqqutaaginnalerpoq one foot high kickimi rekordi. Anguneqassanersoq. Piareersarluarsinnarluni. Nipaarulluinnarlutik. Pissangarrapput. Andreas Johansen. Periarneq siulleq 2 meter 75. Nunatsinni rekordip portoqataa. Suli minutsi ataaseq ataallugu piffissaqarpoq periarnissaminut. Ai. Ai, eqqanngilaarlugu. Ala. Taava. Tukkuminut ila saneqqutilaaraa. Suu. Sungiusaasuata tuppatigiunarpaa. Suu. Suli periarfissat marluupput 2 meter 75 angoriarnissaanut Andreas Johansen. Qi angissusaanut sanilliullunga taanna ingikkami tappava, tappava, tappava. Aali Millimeterimik uniuara. Andreas Johansenip arpalersorfissani tallit siallalaalaarnikuugamiuk. Dommerip tallinik kivippaa. Periarnerit aappaattut iluatsinngippat suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Periarpoq. Aamma eqqunngilaalaarlugu. Aana. Kaak. Tummarfinik kingulleq. Uuma eqqoriakkap nalaanut qaangiissingajalaarnerpaa imaluunniit qanorpiaq ila. Una centimeterimininnguit iluanni assigiinngissut apeqqutaasinnaasorujuk pisinnaagami. Suu. Huh. Periarnerit pingajuat, 2 meter 75. Andreas Johansen. Soorlumi periarnermi siullermi qaninnerpaallugu. Ila putukkuminut uniulaaginnaramiuk. Suu. Tassa nunatsinni rekordip portoqataa maannakkut anguniarsarivaat. Periartussat alla ataasiinnanngornikuuvoq. Tassalu Steffen Knudsen Uummannamiittoq. Tamatumuuna arpalersoriarfissani naannerulaartillugu. Dommerip tallinik kivippaa. Tassa minutsi ataallugu piffissaalerpaa 2 meter 75 pangoriarnissaanut. Tassa piffissaq naalerpoq. Arit. Eqqunngilaarpaa. Attack. Taava apeqqutaaginnalerpoq Steffen Knudsen. Tileqqilersaarnersoq. Ila. Nunatsinni rekordip portoqataa. Periassallugu. Takkukku Andreas Johansenip portunerpaatut maannamut angusimasani centimeterimik ataatsimik qaangerpaa. Suu. Ila portussutsip tamaangerussuaq killinnerani centimeteri ataaseq assigiinngissutaalersarpoq. Iluatsinnermi, iluatsinnermi. Suu. Steffen Knudsen periarneq siulleq, 2 meter 75. Una Steffen Knudsenip iluatsinngitsuussagaluarpagut periarnerit najoqqutaralugit Steffi Andreasiminngaanniit sivaqqanerulaarpoq. Andreasip 2 meter 65 aappassaaneernermini. Aatsaat iluatsinnikuugamiuk. Suu. Taakku Uummannami Steffen Knudsen piareersartupilussuuvoq. Taavanngaanneeraallu Steffip aqqaamaterujoorpaatigut. Suu. Suli piffissaqarluarpoq piareerluarnissaminut. Taakku Hanne Mathiassenip mobiilini aallartippaa, Claus Nielsenillu tallini kivippaa. 2 meter 75-imut misiliineq siulleq Steffen Knudsen. Aina. Tassami. Tassa 2 meter 75. Kalaallit Nunaanni rekord angineqarpoq. Taamaasilluni nunatsinni pissartanngoqqippoq. One foot high kickimi pissartanngorpoq Steffen Knudsen Uummannamiit 2 meter 75. Nunatsinni rekordi angugamiuk. Tassa putukkuminik eqqoqqarlugu. Suu. Taava atuagaq peqqutaalerpoq. Portuliseqqikkusussaneraa. Ila. Taava nammineerluni aalajangertussanngorpaa portuleqqissanersoq imaluunniit. Ajakua dommerit ilisimatinneqareerput. Uuttueqqinnialerput. Tassa. 2 meter 76. Tassa nunatsinni rekordileerialerpoq Steffen Knudsen. Steffip assorujussuaq ukioq manna nukatsippaatigut. Suu. Piareersarluarluni rekordiliiniarluni aalajangersimaguni. Pissartanngorniunneri sioqqutilaarlugit marlunngormaannguatsiarpoq. TV-mi apersorneqarluni Steffi oqarpoq assut piareersarluarsimalluni. Oqaasiinnaanngitsoq uppernarsuarput ullut uku ingerlaneranni. Assaaqivi aapanna, aapanna. Steffi rekordiliissappat taava unammisartut allat aamma tassa. Taamaasillutik aamma anguniagassinneqassapput taanna. Imminut ila anguniagasseqattaanneq taanna aamma timersuutip siuariartornerani apeqqutaaqataasarami. Suu. Arpalersorluarniarpoq. Tassa takuneqarsinnaavara generationi una nutaami Steffi aallarneqataalluartupilussuusoq. Suu. Suli ukiualuit unammisartuusinnaavoq. Suu. Killiffissaa pitsaanerpaaffissaani tikikkuniuk killiffissaa assaa pissanganaq. Assut. Imeqqaalaarluni. Uummannap ernga. Uummannap ernerata ernga. Tassa ukiut sisamat rekord, Kalaallit Nunaanni rekordi. Ukiuni sisamani atuuppoq. Aamma ilaana portussuseq imaannaannginnami taamaattumik portussutsimik tassunga killinnermi rekordi atammersortalertassapput. Suu. Aamma Andreasi ukioq inersimasunut aatsaat ilaavoq. Tassa aamma ukiorpaalunni unammeqataasarnissaa taamatut ingerlaannaruni aamma assaa. Suu. 2 meter 80 qaniluallat. Issittumi ima rekordi. 2 meter 92. Aap. Suu. Tassa unammillersinnaaleriartorpaat. Tassa. Dommerip tallini kivippaa. 2 meter 76-imut misiliinermi. Imaluunniit periarneq siulleq. Aatsaannguaq 75-imut tukersigami soorlu angulluarpaa. Aap. Taakku piareersarpoq. Isiginnaarlugit tassa. Rekordileriartoq. Aana. Aana. Ai. Annertunngilaq. Suu. Suu. Suli periarfissaq marluk. Immaqa Minik pissangaqataavoq. Ila. Suu. Ila Minik. Aana periarnera. Ila annertunngilaq. Suu. Taama aamma teknikkigik. Assut aamma appalersorneq ilaa sukkarujussuarneq ajorpoq. Suu. Periarnera taappaat 2 meter 76. Steffen Knudsen. Kakkaak, 2,76. Iluatsinngippagu tassa ila Minillu rekordi katuutilissavaat. Suu. Dommerip tallini kivippaa. Tassa unammersuarnerit naammassiliivipput ullut pissanganartut. Atit nutaat ilaatigut Ukiuni tulliuttuni malinnaaffigissallugit aana. Aana. Ala, uniulaarpaa. Uniulaarpaa. Saneqqukkaajuna. Saneqquppaa. Aana. Suu, saneqqukkaa. Suu, saneqqutilaalaannguarpaa. Kisianni tassa qanorluunniit saneqqutigigaluarpagut eqqunngippagut. Suu. Tassa. Suu. Atorsinnaanngilaq. Periarnermi siullerminngaanniit soorlu angunerugaa ilaa. Suu. Saneqqutilaaginnarpasippaa. Steffen Knudsen taamaasilluta angutini inersimasuni pissartanngornera rekordileriarneralu isiginnaarparput. Una angunngikkaluaruniuk Kalaallit Nunaanni rekordiusumut rekordileeqataasunut ilannguppoq. Eqqorlugulu iluamik tuussinnaaguni tassa nunatsinni rekordilissaq. Uisooriarneq kingulleq tikillugu uani pissartanngorniunnermi pissangatitaalaarniarallarpugut. Suu, tassa tamassa unammisartoqatai maani malinnaarallutik pissangarrapput. Tassa taanna nilliasaasoq Alaskamiut Blanchetsikkut. Aap. Atugaasaramikku Issittormiut unammiuaarnerani aamma peqataasarnikut. Immaqa puisip nilliasarnera taanna ilaa assersuunneqarsinnaavoq. Ilaa. Lykkelig. Alaskamiutoorlugu. Dommerip tallini kivippaa. Tassa ukioq manna pisseriarneq kingulleq isiginnaalerparput. Uummannaminngaanniit toqqaannartumik isiginnaarpugut. Steffen Knudsen pisseriarluni naggammik pingajussaa periarnera isiginnaassavarput. Rekordililernerpoq tassa taanna apeqqut. Minutsit ataallugu piffissaqarpoq naammasseriarnissaanut. Aana. Tassa. Attoqallappaa. Yes! Tassalu! Inuttaa aana takusinnaavarput nilliarujussuarpoq. Steffi pilluarujussuaq. Knudsen. Rekordit pingasut unammersuarnermi takuagut. 2,76. Aajukua Nuummi unammeqataasut Steffimik pilluaqqusillutik aamma ersaartaasseqataapput. Suu. Imatut inissipput, pissartanngorpoq Steffen Knudsen, sølvinnappoq Andreas Johansen Nuuk, bronzennappoq Ittukusuk Heilmann Sisimiut, nummer firenngorluni Inuuteq Josefsen Nuuk, nummer feminngorluni Carl Bertel Jørgensen Uummannaminngaanneersoq. Tassa taamaasilluta Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi pissartanngorniunneq ulluni sisamani pisoq malinnaaffigivarput. Rekordi. Kimaannaanngilaq angusaq. Tassa. Qujavugut ulluni kingullerni aallakaatitseqattaarnitsinni malinnaaqatigigatsigu aamma Arctic Sports Greenland piareersarnermi aammalu unammersuarnermi malinnaatitsinitsinni suleqatigilluaratsigu qutsavigivarput. Qujanaq ulluni kingullerni malinnaaqatigigatsigu, unnuk naalluarniarisiuk. Qujanaq.